Dan mana bolanya, Kak? Pakai itu, Kak, itu air terjun tuh. Oh, bolanya. Adiknya mana adiknya? Apa itu? Ya biar sejuk. Biar semuanya biar Iya. Biar tanamannya subur berbuah. Adik mana adik? Ini tendang bolanya.
Sana. Temennya tuh. Ke sana aja, Kak. Main pasir di sana. Sama teman-temannya yuk. Ayo sama ayah yuk. Ayo dibawa bolanya yuk, sana yuk. Ayo, sana yuk. Ayo. Yuk. Ayo sana. Kak, mandi di air terjun nggak? Mandi di air terjun. Iya. Iya dikit. Ambil bolanya. HP-nya kena hujan. Jangan diminum airnya. Ayah, mulutnya di sini. Ditutup. Kenapa? Mulutnya ditutup. Iya.
yuk. Yuk, mandi yuk.